Nya'-bânnya'an orèng sombong kènto mon ta' andi' rèng medhâl dâri dhunnya. Medhâl dâri bânnya'an pèssè. Kapan la bânnya' pèssè abuldu dâdâ rè. Èngghi non ghi? Abuldu dâdâ rè non. Mangkana kèngèng pèssè bânnè segala-galanya, Pak, bhunten. Bânnè segala-galanya. Kaulâ bân ajunan mon andi' pèssè bisa mellè roma miliaran, bisa. 3 miliar, 5 miliar, 9 miliar, bisa. Kèng-kèngèng ta' bisa mellè tennang, Pak, bhunten. Ta' bisa. Èngghi, èngghi? Ta' bisa mellè tennang, bhunten. Pakellar romana 9 miliar, mon kadhung ta' tennang apa? Ya Allah, andi' roma 9 miliar, Pak, ollè 2 taon, ollè sataon satengnga, apèsa bân binèna, Pak. Mè' apèsa, ta' nemmo tennang è atè, kosong bân dzikir. Kosong. Sehingga ollè sataon satengnga apèsa, mè' apèsa ta' tennang. Alhamdulillah, rèng parta'an bânnè miliaran, romana ko'-rongko'. Èngghi, Pak. Roma ko'-rongko'. Kadhâng tabing perrèng, kèng kompoy, iyâ ta' nèng bitong, Pak. Selanjutnya, menginjak pada acara inti, Mau'izatul Hasanah, yang mana hal ini akan disampaikan oleh undangan kita, Kiai Nuruddin Hasbullah yang dari Tamberu. Kepadanya, wa alaika falyatafaddal masykura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah, shadaqa wa'dah, wa nasara abdah, wa a'azza jundah, wa hazamal ahzaba wahdah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi fi kulli muddah. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala, "Akrimu auladakum fa inna karamatal auladi ibadah." Amma ba'da. Hadratil masyayikh, para alim, para ulama, para kiai, langkong-langkong pangasuh Pondok Pesantren Al-Ihsan, ajunan Al-Fadil Kiai Haji Mahrus Abdul Malik, sè abdhina sanget ta'ati tor hormati. Sarengngan ajunan Kiai Ainul Ghur sè ampon ghubâr, sè abdhina sanget amoljâ'aghi, ajunan Kiai Haji Sahibul Haud, sareng ajunan Kiai Isamuddin, sadhâjâ kalowarga besar Al-Ihsan sè abdhina sanget amoljâ'aghi. Sadhâjâ panitia imtihan sè èlaksanè malem samangkèn sareng Maulidir Rasul, mandhâr moghâ sadhâjâ parjuwanganèpon ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ cinta sayangi. Tokoh masyarakat, langkong-langkong Bapak Kepala Desa Bunsarè, sareng sadhâjâ jajaran po-seppo kampong sè laèn, sè bhâdhân kaulâ cinta sayangi, ajunan Bapak hadirin muslimin, Ibu hadirat muslimat, la-bhâlâ, tatangghâ, pamili, wali santrè, wali morèd, pencinta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ kaulâ ajunan ta' cokop along-polong è Bunsarè malolo, tapè sèngghâ terros along-polong sampè' dâpa' dâ' sowarghâna Ghustè Allah kalabân sèttong tampar, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi para adi'-adi', ana'-ana' santriwan dan santriwati Al-Ihsan, langkong-langkong sè ampon hatam Al-Qur'an, mandhâr moghâ sadhâjâ èlmo sè ampon èkaollè sareng potra-potrèna ajunan sadhâjâ èdhâddhiyâghi èlmo sè barokah, sè manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. sadhâjâ saèngghâ dhâddhi manossa sè ngontongngaghi dâ' aghâma Islam, naghârâ, bhângsa, masyarakat, langkong-langkong ngontongngaghi dâ' orèng seppo duwâ'èpon, langkong-langkong dhâddhi kabhângghâ'ân dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kalabân rahmat hidayah maona Allah, kaulâ ajunan malem samangkèn èkasokanè sareng Allah. Along-polong è tempat sè molja, sè sanget molja, neng acara sè sanget molja, èngghi kènto acara salameddhân khatmil Qur'an, acarana ilmu, acara pangajiyân. Bapa', apa-napa, sangkèng dhâri moljâna ilmu ka'dinto. Tempat bilâ ampon ètempatè ilmu, è ka'dimma saos, ma' polè lakar Pesantren Al-Ihsan. È compo'na panjhennengngan ètempatè ilmu, ètempatè ngajhi, aobâ nyama ka'dinto. Aobâ ka ponapa? Anyama Raudhatun min Riyadhil Jannah. Tempat kènto aobâ bun-kebbhunan. Bun sarè, Pa', kampong parta'an. Kèng ètempatè ilmu, aobâ kènto. Aobâ bun-kebbhunan sowarghâ. Pasèra sè aberri' nyama kènto? Bânnè Kèyaè Mahrus, bhunten. Bânnè Kèyaè Nuruddin, bânnè kèyaè sè laèn, tapè langsung sè aberri' nyama kènto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan samangkèn, dhâhirra along-polong è parta'an, dhâhirra along-polong è bun sarè, tapè hakèkatta, Pa', samangkèn kaulâ ajunan along-polong neng bun-kebbhunan, mandhâr moghâ apolong kaulâ ajunan è bun-kebbhunan sowarghâ sè bâdâ è dhunnya, mandhârân terrosa apolong sampè' dâ' bun-kebbhunan sowarghâ sè bâdâ è. Pasèra sè adhâbu? Rasulullah. Rasulullah madhâbu ka sahabat, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Sahabat, sampèyan mon ajhâlân, lèbât, katemmo bân bun-kebbhunan sowarghâ, ambugi, ambâi ka iyâ dhâbuna. Sahabat mator, qalu, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Ponapa bun-kebbhunan sowarghâ ka'dinto, Rasul? Qala, Rasulullah adhâbu, "Majalisul ilmi," èngghi panèka tempat ilmu, tempat pangajhi. Maka kaulâ sampèyan wajib parcajâ ka Rasulullah. Sè adhâbu nèka Rasulullah, Pa'. Mon ta' parcajâ ka Rasulullah, laèn cara. Mon coma ta' parcajâ ka Kè Nuruddin, Pa', dhusa. Dhusa. Ta' parcajâ Kè Nuruddin, dhusa. Tapè ngabâs Kè Nuruddin ghâllu, Pa', mon jujur Kè Nuruddin. Mon ta' jujur, mangkè ta' parcajâ, ta' napa, jhâ' tokang adâng-bâdâng, Pa'. Kè mon ta' parcajâ ka Rasulullah, bânnè karo dhusa, Pa', kafir. Naudzubillah. Anapa? Karna Rasulullah nèka tarètan, molaè kana' sampè' sèdhâ, ta' pernah co-ngocowan orèng, ta' pernah lècèk teka sakalèyan. Mangka wajib parcajâ. Rasulullah nèka modâl empa', coma. Empa'. Napa, Pa'? Ta' langkong. Rasulullah nèka sukses, tarètan. Ta' aghâdhuwi bhâreng, bhunten. Rasulullah. Abâ'na ghi' è lem kandungan 6 bulân. Abâ'na sèdhâ, yatim ghi' è lem kandungan. Lahir ka alam dhunnya omor 6 taon, ebhuna sèdhâ. Èghântè bi' emba, embana sèdhâ sakalè. Èghântè bi' paman, pamanna sèdhâ sakalè. Ko' tong-tong Rasulullah. Tadâ' bhârângnga. Wâ-duwâ'ân bân Allah, coma. Rasulullah ta' soghi, bhunten. Ta' soghi, ta'. Kèng bânnè mèskèn. Anapa? Rasulullah ta'ala, Rasulullah ka'dinto kèng ta' kasokan, Pa'. Ka dhunnya kèng ta' kasokan. Rasulullah sukses luar biasa. Bânnè amodal dhunnya, bhunten. Tapè modal apa? Empa'. Siddiq, amanat, tabligh. Allahumma sholli ala Muhammad. Siddiq, jujur. Rasulullah itu jujur, tarètan. Molaè ghi' kana' sampè' sèdhâ, ta' pernah co-ngocowan orèng sakalèyan pun. Ta' pernah. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon terro suksessa, pasèra saos, dhâghâng, rèng tanè, kalèbun, pejabat, sadhâjâ mon terro suksessa, modalla pertama kali jujur. Orèng kènto mon jujur, tarètan, makè ana' tong orèng ghi' ngodâ-ngodâ, na'-kana' omor 19, 20, kèng jujur, makè rèng towa todus, Pa'. Lagi, Pa'. Makè kèyaè todus, kalèbun todus, padahal omorra ghi' 18, 19. Mè' todus, polana dines jujur. Alhamdulillah. Lillah. Todus, rèng towa todus, carèta. Kè ta' langkong sapora. Pakellar omor 85. Omor 90, obu'na obân kabbhi. Bânnè karo obu', alès ro potè kabbhi, Pa'. Kè ahli adhâng-bâdhângan, ahli co-ngocowan ka na'-kana'. Ma' ka orèng, ma' kè na'-kana' nèka nè anyo-nyonyo ka orèng, Pa'. Ta' ghi, Pa'? Na'-kana' nèka nè, na'-kana' adhâng-ngodâ nyonyo. Karèt-karèt celleng karo, Pa', ngoca', "Olar, Pa', olar, Pa', olar, Pa'." Karèt nèka olar, ahli adhâng-bâdhângan ka orèng. Maka luar biasa jujur itu, Pa'. Sehingga Rasulullah kan, wah, orèng moso sè rajâ, sèra? Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan ghi' kafir. Todus malo conè ka Rasulullah. Kenapa? Kajujuran Rasulullah gitu, Pa'. Sehingga Rasulullah sukses. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tong, nèka modal utama. Mon terro sukses apa sè? Pas nomor dua, modalla Rasulullah ka'dinto. Ponapa? Amanah. Kaparcajâ. Masya Allah. Rasulullah nèka kaparcajâ, tarètan, nèka kaparcajâ, Pa'. Kapan nèka kaparcajâ? Rasulullah jhân ngastètè, Pa'. Nèka kaparcajâ jhân ngastètè, sehingga sukses. Anapa, tarètan? Larang kaparcajâan kènto, Pa'. Larang, Pa', luar biasa, Pa'. Orèng mon la kadhung èkaparcajâ bi' orèng, ana' binè' din-raddhin bân paraban karo èpasra'aghi, Pa'. Ta' ghi? Ana' binè' bân paraban din-raddhin èpasra'aghi. Sèra, èka. Al-Ihsan, Kè Malik, Kè Mahrus. Èkaparcajâ, makè ana' binè' bân paraban èaterraghi, to. Ta' ghi, Pa'? Al-Ihsan, Tabata, Gunyanyar. Èmèlè din-raddhin bân paraban, èaterraghi, to. Rombongan ghân tello motor. Ètanya'aghi bi' tatangghâ, "Dâ'emma, Mo'?" Ngaterraghi Misna. "Dâ'emma ka Al-Ihsan?" "Aè padâ dâ'emma, èpangajhiyâ, èpamondhughâ." Ngoca' tatangghâ, "Mènta sabâ' ènjhung kor apa, èko?" "Iyâ, ra, sabâ' mènta kèng terro ngandhung, aè." Ta' ghi, ghi? Larang kaparcajâan kènto. Subhanallah, luar biasa, Pa'. Sampèyan nèka parcajâ orèng. Pèssè ghân 15 juta èpasra'aghi, Pa'. Ta' kobâtèr orèng, "Nom, apa?" Ta' langkong, "Nom, mènta tolong." "Apa?" "Dhing pasaran mellèyaghi sapè, Nom. Nèka obângnga 15." "Enjâ', enjâ', noro', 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 pèssè rajâ rè polana noro'." "Enten, Nom, kaulâ parcajâ ka sampèyan." "Mon korang tambâi, Nom, mon lebbi pabâli, Nom." Ta' ghi, Pa'? Parcajâ, Pa', ngastètè, ngastètè. Sè ngajhâk ngerrep makè 100.000, Pa'. Sè ngajhâk ngèpèng tekka 200.000, pakellar samar, tadâ' tao, karo wâduwân bân sapèna, pagghun terbongkar akhèrra, Pa'. Èngghi, sè sabungkar Allah. Dhing la kadhung terbongkar rahasia, èlang kaparcajâ'ân. Dhing la kadhung èlang kaparcajâ'ân, pakellar asompa orèng ta' kèra parcajâ, Pa'. Sompa ro itu ompa' berselebâr, èter-ter. Wallahi, wallahi, wallahi. Orèng aduli jhâ' kaparcajâ, sompa èkalempo iki. Ini mah bâdâ sompa èkalempo. Iki mon ghi. Nè, amanah, kaparcajâ luar. Rasulullah modal empa' dia. Siddiq amanah. Alhamdulillah. Sè nomer tello', modal Rasulullah tabligh. Tokang madâpa'an pakonna Ghustè Allah. Sadhâjâ kon-pakon Allah dâpa' non, èpadâpa' bi' Rasulullah. Bânnya' dâpa' bânnya'. Sè partengnga dâpa' partengnga. Sakonè' dâpa' sakonè'. Alhamdulillah. Sè tello' dâpa' tello', lèma' dâpa' lèma', duwâ' dâpa' duwâ', sèttong dâpa' sèttong. Yasin, dâpa' ta' dâpa'? Èngghi, Pa' ghi, dâpa' ta' dâpa'? Hamim, Hamim, Ain, Sin, Qaf. Lèma', dâpa' ta' dâpa'? Tao rassana, kan? Alhamdulillah. Sè tello', Alif Lam Mim. Dâpa', Pa'? Dâpa'. Sè duwâ', Yasin. Alhamdulillah. Dâpa'. Sè sèttong, Nun. Sè sèttong, Qaf. Sèttong dâpa', Pa'. Mènta sukses, Pa'. Mangkèn laèn, Pa', mon mangkèn. Mon sakonè', Pa', ngoca' tangghungan ta' mèlo kabbhi. Pas èkakan èkadhibi'. Allah, gagal ta' gagal? Allahumma sholli ala Muhammad. Tarètan sami molja, sè bhâdhân pas nomer empa', fatona. Rasulullah nèka pènter. Pènter èsabâ' budi. Èngghi, Pa' ghi, napa? Ah, pènter èsabâ' budi, jujur èsabâ' ya. Dâ' mènta sukses, Pa'. Samangkèn tabâlik, Pa'. Pènter è sabâjâ adâ', jujur mo temmo budi. Ya Allah, can cè' malarat ta' mon nyarè rèng jujur, Bu. Ta' ènggi? Mon nyarè rèng pènter makin bânnya', Pak. Kol 12 nyarè rèng pènter, makin sèkep nemmo, Pak. Kèng mon nyarè rèng jujur sèttong malarat. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ana' èpangajhi, ana' èpasakola, malè mengikuti modal Rasulullah. Dhâddhi orèng sè jujur, alhamdulillah. Dhâddhi orèng pènter, tapè sè jujur, sè amanah, alhamdulillah. Sè bhâghus tata krama, anè, tojjhuna sè ngajhi luar biasa. Dhâri moljâna ilmu sampè' aobâ tempat nyaman, non. Amin. Allahumma, Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata anapa mè' molja? Mè' mon ngajhi ghento sampè' èdhâbuwâghi, non, dhâri moljâna ilmu ghento, "Man mata fi talabil ilmi mata syahida." Sapa bhâi orèng sè matè parappa'na nyarè ilmu, matèna matè syahid. Dhâremma mon matè syahid, yughfar, sadhâjâ dhusa èsapora bi' Allah. Illa daina, kecuali otang. Mon laèn otang kabbhi èsapora bi' Allah, Pak. Kor matè pangajhiyân. Alhamdulillah. Kecuali sèttong otang, bânnè. Mon otang tadâ' saporana, Pak, maghi matè syahid, ta' maso', Pak, syahid, Pak. Mon ta' jhâlân majâr, Pak. Otang sè dâ' remma ta' rajâ, ta' kènè', mon otang wajib majâr. Mayyit nèka tergantung ka otangnga. Maghi amal ghântheng, amal bânnya', amal bhâghus bânnya'. Tapè majâr ta' andi' otang ta' majâr, ta' maso' amal, Pak. Ta' maso'. Mangkana sènga' usaha kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' matè nyango, mon andi' otang, tolès, tolès, Pak. Sènga', Pak, sènga'. Kènè' adâ' remma saos otang, tolès, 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 tolès. Mon tao nolès, tolès. Mon ta' onèng nolès, ngonjhâng bisa tangghâs tao nolès. Tolès. Anapa? Tako' sampèyan dhuli matè, malè bâdâ sè majârâna. Kor ta' cè' rajâna otangnga, Pak. Apa mon sampè' ratosan juta, ana' poto kèr-mèkkèr ghâllu, Pak. Ta' ènggi, Pak, ènggi? Lebbi-lebbi samiliar. Awit toncin compo' ribân kajhâdhiyân, Pak. Mayyit ta' dhuli bhendhem, Pak. Ta' èbâghi bi' orèng. Ella jhâ' bhendhem jiyâ. Apana èbâjârraghi? Kangko' 100 juta, karèya 50 juta, lebbi samiliar, Pak. Allah. Ènggi ka'dinto kajâ, mangkana jhâ' bur-lebur aotang mon ta' andi' cagherrân. Tako' matèna matè mendadak. Ènggi, Pak, ènggi? Polana mangkèn bânnya' orèng matè ta' ghering ghâllu, Pak. Ènggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon dhusa sè laèn èsapora bi' Allah. Kor matè syahid, kor matè pangajiyân. Dhâri moljâna èlmo. Mangkana panjhennengngan mangajhi ana', mamondhuk ana', bânnè kalakowan jâ-ghâjâ nèka, Pak. Tadâ' sè padâ bân èlmo nèka, no. Lebbi-lebbi khatmil Qur'an, lebbi-lebbi, nah, tahfidzul Qur'an, èpangapallaghi Qur'an. Ponapa polè ka'dinto? Alhamdulillah. Nah, mè' sanèka, no. Orèng sè andi' ana' apal Qur'an, ghu'-lagghu' bhâkal èparèngè mahkota sareng Allah. Ya Allah, Pak, sè budi rè, Pak. Pakèyan karaja'an, Pak. Ghi' buru kan karo, kenapa karo? Sertifikat, Pak. Ènggi. La ojhâng rèng towana, ojhâng dhâri bhunga, Pak. Ènggi, Pak, ènggi. Masya Allah, kèng ta' èpaongghâ rèng towana, mon èpaongghâ kalambhina tèngghiyân salajâr, Pak. Dhâri bhunga, padahal èparta'an ka'dinto. Ghu'-lagghu' è akhèrat, Pak. Mon andi' ana' apal Qur'an, rèng seppona bi' Allah èparèngè pakèyan mahkota karaja'an, bâru lebbi tèra' bân arè panèka, Pak. Wah, alhamdulillah. Mandhâr apal Qur'an. Amin. Allahumma amin. Mangkana paterro, Bu, paterro. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin tan tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor bhâdhân kaulâ hormat. Tapè sadhâjâ ka'dinto tarètan kodhu sadar. Karna lembaga Al-Ihsan ka'dinto bânnè kaghunna Kè Mahrus. Kaghunna masyarakat, kaghunna umat Islam. Ta' ènggi, Pak, ènggi? Ènggi, Pak. Anapa? Kan lembaga ka'dinto ca'èpon ulama bâdâ tello', Pak. Ènggi, non, ènggi? Madrasah pesantren nè bâdâ tello'. Sèra'a? Pangasuh kèyaè. Ènggi ghuru. Ènggi, Pak, ènggi? Ghuru. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèko sèttong. Aduh, padâ bân pèca' pendidikan gitu, Pak. Padâ bân pèca'. Bânna tello'. Alhamdulillah. Sèttong è adâ' duwâ', è budi sèttong. Bilângnga pèca' kan sanèka, Pak. È adâ' duwâ', è budi, sè è adâ' kènto sè partama è kangan ghuru. Ghuru. 1000 sè kacèr, morèd, santrè. 1000 dhi sèra, wali, masyarakat, panjhennengnganè. Napa tugassa kèyaè? Morok. Napa tugassa ustad? Morok. Napa tugassa morèd? Ngajhi, asakola, nyarè èlmo. Alhamdulillah. Sampèyan wali masyarakat nèka napa tugassa? Ta' osa morok, Pak. Ta' osa. Sampèyan mon morok entar ka madrasah, Bu, ta' alako mon sampèyan entar asakola ka madrasah, buru. Ta' osa ta' karo, Pak. Anapa? Sampèyan mon èghi nokol kaadâ', Pak. Mon ètagi sombhângan, celleng ta' kèra majâr, rè. Tagi, Pak, ghi? Dhâddhi ghuru ontok morok, morèd ontok ngajhi. Sampèyan ontok nyothok, bân budi, Pak. Bân budi, mana penting panjhennengngan, luar biasa, Pak. Tèghel jhâ' morok, kor nyothok, padâ, padâ. Pak, alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng sala sèttonga sè tello' nèka mon bâdâ sè gempos, ta' bisa, Pak. Gagal, Pak. Èngghi. Sapora, sapora. Bân kanan ghântheng, bân kacèr ghântheng, kèng bân budi gempos. Wah, ta' bisa jâ, Pak. Ta' bisa. Èngghi. Manabi bân sè tello' ghântheng, kèyaè, ustad ghântheng, morokka luar biasa. Sè morèd ngajhina cakangnga luar biasa. Sè wali morèd masyarakat tokang sothoka luar biasa. Bi, insyaallah ta' kobâtèr, Pak. Lagi, ana' dâteng di madrasah, ana' dâteng di pesantren. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Dâteng, Cong." "Èngghi, Bu." "Èngghi, Pak, dâteng." "Dâpa' napa la, Na'?" "Satèya bâ'en mator ka'dinto." "Pak, apa, yâ?" "Bâdâ sombhângan è pondhuk, Pak, bârâmpa duwâ' sèket." "Siap." Sanèka, Pak. "Siap." Majâr engko' can ana' dâ, Pak. Majâr engko'. Seggher ana' dâ, Pak. "Andi', Pak, andi', andi'. Ta' kobâtèr, andi'." Masyaallah. Ding ana'na kalowar, binèna atanya, "Andi' apa kakè mè' ghâr-mategghâr dâi?" "Ajâm juwâl." Alhamdulillah. Wah, nèka terro maju lembaga, Pak. Ta' kobâtèr ngènten. Ana' bân budi salpa, Pak. Tèngghi, tokang sothoka ghântheng, to. Tapè coma kadhâng-kadhâng bâdâ bân budina sè gempos, Pak. Èngghi, Pak, ghi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Dâteng, Cong." "Dâteng, Pak." "Bârâs, bârâs." "Ghân dimma la bâ'na, Cong, satèya?" "Kabâlâ, sè ènto, Pak." "Pak, apa?" "È lembaga bâdâ sombhângan 150." "Polè, polè, polè." Ta' bisa, Pak, ta' bisa. Mon dâ' nèka ta' bisa, Pak. Èngghi, non, ghi? Maka lembaga ka'dimma saos bânnè kaghunganna pangasuh kèyaè kènto khadim. Kèyaè khadimul ma'had, tokang pangladhinna pesantren. Èngghi, Pak, ghi? Tokang ladhin coma, Pak. Tokang ladhin. Maka pesantren kènto bânnè kaghunanna kèyaè, bhunten. Kaghunanna Allah. Sè mamaju kaghunanna ajunan. Kan mèla mon sala è pesantren kènto, ta' nyaman neng-enneng, Pak. Ta' nyaman neng-enneng, mon malanggar pesantren. Alhamdulillah. Napa, Cong? Atokar, atokar. Ngèco', ngèla. Èngghi, Pak, ghi? Bur-lèburan bân na'-kana' binè' bâreng, ya, arè bahaya, arè. Arè bânnè sala ka kèyaè, tapè sala ka Ghustè Allah, ka pesantren. Èngghi, Pak, ghi? Iyâ, ta' langkong mon sala ka kèyaè laèn, Pak. Laèn dhâmmang, rè, Pak. Kanca lapar, ngala' pao. Bân kèyaè tala. Iyâ, cè' lapar, Pak, nyarè kastol tan, bherrâs la tadâ', ta' èkèrèm tellas. Ngala' pao kèyaè, ngala' pao ka lampu ka kèyaè. Dhing rabu kèyaè itu mosempal kan, Pak. Enjâ', sapa sè ngala' pao, rè? Pak, bâdâ kanca mator, "Hunardi ghellâ'." Duh, iyâ. Ta' apa-apa, kèng kèyaè tèkèt ridho ko'. Sanèka, Pak. Mon karo ghun dimma, pao-pao nyèyot, ridho kèyaè, kèng ta' adhâbu, Pak. Ka santrè ko' ta' adhâbu. Mon adhâbu, ta' mèlo sakalè, Pak. Waduh. Ta' èngghi, non, ghi? Ta' mèlo, kèyaè. Maka mon bâdâ kanca, apa ngapa? Adhâbu, nèka. Ko' ridho. Lah nèka sè malar tongghel kan dhi' kèyaè, Pak. Mahabbatur rahmah wasyafaqah. È atèna kèyaè bâdâ mahabbah, lebur sambi bellas, lebur sambi senneng. Pangalebur kèyaè. Makè na'-kana' la nyala, kor ta' sala ka pesantren, lho. Makè na'-kana' la nyala, pagghun kèyaè senneng, pagghun nyapora kèyaè, pagghun ridho kèyaè nèka, no. Èngghi, non, ghi? Panèka sè malar tongghel, Pak. Mon la nyala ka tatangghâ, kan ètabângi bungkalatan, Pak. Ta' iyâ, mon ghi? Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto moljâna èlmo, non. Mangkana wajib ngajhi. Mè' wajib ngajhi. Manossa polana, Bu. Manossa. Manossa ka'dinto sèttong makhluk sè luar biasa. Lengkap luar biasa. Èngghi, èngghi? Laèn bân sè laèn, Bu. Mon sè laèn ta' lengkap. Malaèkat ta' lengkap, Pak. Malaèkat molja, kèng ta' lengkap, Pak. Mangkana manossa nèka mon la kadhung bhendher, lebbi molja bân malaèkat. Ana, manossa nèka lengkap. Malaèkat andi' sèttong coma. Napa? Andi' akal, ta' andi' napso. Sanèka lho. Nèka malaèkat, andi' akal, ta' andi' napso. Kan mèla malaèkat ta' langkong sapora, ta' abinè, iyâ ta' terro, Pak. Ta' terro. Malaèkat mon bhândhing binè' raddhin, padâ bân abu karo, Pak. Dâlem mabâto bân abu, ta' parlo jâ, Pak. Èngghi. Laèn bân sè toju' è korsè, laèn, Pak. Abu mon iyâ mon ta' nondhu' bahaya, rè, Pak. Ta' èngghi. Mangkana bi' aghâma èpakon nondhu'. Sanèka lho. Ana, mon ta' nondhu' bahaya. Anapa? Manossa nèka makhluk sè palèng lengkap. Akal samporna, napsona samporna. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sami molja, hèwan sèttong jhughân, napso sè kandi' ta' andi' akal. Mangkana manossa ka'dinto possa' è ka'dinto, Pak. Sèpat empa', sèpat empa' nèka possa'. Bâdâ sèpat hayawaniyah è manossa, sèpat hèwan. Ta' èngghi, Pak? Hèwan ngakan, tèdung, ngènom, padâ bân rèng parta'an. Ta' èngghi, Pak? Hèwan sapè, embi', jhârân, abinè, padâ bân ghulâ bân ajunan. Padâ ta' padâ? Sapè, embi', jhârân, sakerbu, tèdung, padâ, Pak, padâ, padâ. Ta' èngghi, Pak? Kan mèla ta' langkong, mon hèwan sapè ghilâ, sapè ghilâ. Kellar sapèna lempo rajâ, mas ghilâ. Bhândhâna jhâ' nya'-bânnya'. Napa? Tello'. Napa? Long-kalong, tongar, tampar. Kor la tampar ghântheng, sabâ' ka kan paos sè ghântheng, na'-kana' kènè' nèko ta' bahaya, yâ, Pak. Ana' ta' andi' akal. Èngghi? Adhu, mon manossa rè, Pak. Manossa nè lengkap akal, èngghi, Pak, èngghi? Kan mèla sèpat apa, bâdâ sèpat hayawaniyah, tuh, sèpat hèwan. Bâdâ. Nomor dua, sèpat insaniyah, sèpat kamanossaan. Èngghi, Pak? Kè Nuruddin, sampèyan manossa, ngocol sèpat manossa, masyaallah. Dines, Pak, acabis ka kiyaè sèyom. Sèpat, ta' èngghi, Pak, èngghi? Alhamdulillah. Bâdâ sèpat malaèkat, Pak. Sèpat uluhiyah, è dâdâ bâ'na. Sèpat malaèkat. Ya Allah, mon la ngodhung sèpat malaèkat ka manossa nè, Pak. Luar biasa. Wah, nondhu', Pak. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Bhâreng ngabâlâ, "Mat, raddhin, Mat, raddhin." Subhanallah, subhanallah. Iman, Mat, mon ta' èabâs, Mat. Subhanallah, subhanallah. Malaèkat ta' kalowar, Pak. Èngghi, Pak. Malaèkat ta' kalowar, Pak. Alhamdulillah. Masyaallah. Nè, manossa tarètan mon la kadhung ghântheng. Makala malaèkat, mon manossa mon kadhung ghântheng, tarètan. Kèng sapora, Pak, sapora. Manossa mon la kadhung ta' bhâjâ, sè nomor empa' kalowar. Napa? Sèpat syaitoniyah. Sèpat kasètanan, Pak. Loh, mon la kadhung ngocol sèpat sètan manossa rè, Pak. Sètan ro la ngalaè, Pak. Èngghi, Pak, èngghi. Jhâ' bâdâ manossa rèng binè' ngandung 9 bulân, non. Pas èghuri' tabun rè, Pak. Bi' arè', Pak. Apa parlo ngala' kalong bân ghellâng? Ya Allah, tabun sè binè' 9 bulân sè pegghâ' togel bân ji'-bâji'in, Pak. Mè' bisa, mè' sèpat sètonna kalowar, Pak. Na'udzubillah, kan mèla ghulâ-ghulâ wajib ngajhi. Dhing ngajhi nè manossa notot, Pak. No? Notot, Pak. Bhendherna nampèlèng ta' nampèlèng, Pak. Arapa? Nampèlèng bâri' sèpatta orèng iman, Pak. Lagi nunggi? Masyaallah, alhamdulillah. Maka la sala ètorot, Pak. Alhamdulillah. Oh, koca'è orèng, Pak. Matana dum-salèndemman. Alhamdulillah. Bân ju'-bhuju'en, ro. Alhamdulillah. Ngoca' rèng parta'an, gendheng mon sanèka, Kèyaè. La rèya sè patèngghi pangkatta bi' Allah, Kè. Bânnè ollèna labân, Kè, bhunten. Kèyaè kabbhi bânnè ollèna labân, Pak. Ollèna la makala. Ollè la maka, nèngan Al-Qur'an, "Wal kadhiminal ghaidha, wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Al-kadhiminal ghaidha, nahan dâ' ta' pegghel. Pegghel, nè tahan. Pasèra sè ta' pegghel mon èkoca'è, Pa'? Bânnè karo orèng parta'an, makè sè ngoca' rè padâ, Pa'. Ta' èngghi, Pa'? Kè Mahrus padâ, Pa'. Kèng bânnè ollèna alabân Kè Mahrus sè sampè' sapanèka kabâdâ'ânna, Pa'. Ta' èngghi, la ngalaè. Nyèyorra kadhâng èkala' bi' orèng, santrè mator, nyèyor sè morlè bârâ' dâjâna pa' po'on lobâr sè buwâna sèka. Arapa, Cong? Ronto, kèng bâdâ ngala', kèng. Bâdâ dhun kèyaè kala'. Napa dhun kèyaè? Alhamdulillah. Malèngnga ngèdhing, Pa', jiyâ nyamana mon ngèco' dhin ma' kaè. Masya Allah. Bânnè ollè lama, Ka'. Bânnè ollè napso, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana jhâ' ocol, jhâ' pakalowar sèpat sètan. Mon la lèbât èlmo, lèbât ngajhi, lèbât Al-Qur'an, insyaallah notot, Pa', notot. Ta' osa pangghâr, Pa'. Pangghârrâ iman bân èlmo. Anapa? Polana bânnya' panyakèt è ka'dinto, Bu. Èngghi. Kan mèla sampèyan mon bâdâ muslimatan, ngajhi, ngajhi. Ngajhi, noro'. Mon lakèna ta' bisa morok, noro'. Sè lakèna kadhâng ta' tao, Bu. Dhing ètanya'aghi, "Ka', apa engko' haid satèya? Tang dârâ laèn bân sabbhânna." "Celleng, Ka', celleng tang dârâ." "Dâ' remma hokomma, iyâ?" "Paonga' sè lakè'." "Ta' tao, ghi." Arè kodhu ngajhi, kodhu ngajhi, kodhu ngajhi. Mon ta' ngajhi bahaya rèya. Anapa, Mi'? Ta' langkong nya'-bânnya'an mon pangajiân umum è lowar nèka orèng binè' ta' ngajhi, Bu. Karo rèpot bân nasè', bân kowa, bân satè. Tèngghi la ta' kèthok bârâ' ka tèmor. Satè dimma? Kowana dâremma? Ta' ngèntel, iyâ iku. Bhender kèya tako' kèyaè, tako' ta' adhâ'âr. Kèng sè lebbi molja kèya èlang, masa. Alhamdulillah. Anapa? Nè' possa' è dâdâ. Bâdâ è dâdâ kènto sèpat apa-napa? Sèpat takabbur, ghendhâk, sombong. Arassa ghântengan bân orèng laèn. Kènto sombong, Pa'. Bahaya ka'dinto. Sombong ènto sèttong coma sè patot sè andi'. Pasèra? Allah. Mon Allah andi' sombong, patot, Pa', bân kabâdâ'ânna tèngghi. La ilaha illa ana, tadâ' pangèran angèng sèngko', patot, Pa'. Misalnya, Allah aghâbây langngè', tadâ' pang-pangnga, Pa', ta' mènta tolong ka ghulâ bân sampèyan. Èngghi, mon ta' langkong rè, sè maddhek tataro' rè jhâ' bong-sombong, to. Mon ta' èkambhulin, jhâ' ta' jâgâ. Ta' jâgâ, jhâ'. Coba kadhibin, mon ta' mentong ka lè'èr, kèng sakè'. Èngghi lagi, mangkana sombong, jauhi, jauhi. Nya'-bânnya'an orèng sombong, kènto mon ta' andi' rèng medhân dâri dhunnya. Medhân dâri bânnya'an pèssè. Kapan la bânnya' pèssè, abuldu dâdâ rè. Èngghi, non, ghi? Abuldu dâdâ rè, non. Mangkana kèngèng, pèssè bânnè segala-galanya, Pa', bhunten. Bânnè segala-galanya. Kaulâ bân ajunan mon andi' pèssè bisa mellè roma miliaran, bisa. 3 miliar, 5 miliar, 9 miliar, bisa. Kèng, kèngèng, ta' bisa mellè tennang, Pa', bhunten. Ta' bisa. Èngghi, èngghi. Ta' bisa mellè tennang, bhunten. Pakellar romana 9 miliar, mon kadhung ta' tennang apa, ya Allah, andi' roma 9 miliar, Pa', ollè 2 taon, ollè sataon satengnga, apèsa bân binèna, Pa'. Mè' apèsa, ta' nemmo tennang è atè, kosong bân dzikir. Kosong. Sèngghâ ollè sataon satengnga apèsa, mè' apèsa ta' tennang. Alhamdulillah, rèng parta'an bânnè miliaran, romana ko'-rongko'. Tèngghi, Pa'. Roma ko'-rongko'. Kadhâng tabing perrèng, kèng kompoy, iyâ ta' nèng bitong, Pa'. Aghâbây malolo. Padam aghâbây. Krona aghâbây. Tèngghi, Bu, ghi? Ala, èberri' tennang, ya Allah, mè' tennang. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Kèngèng kalabân adzikir ka Allah, tennang atè kènto. Kèngèng, uang bânnè segala-galanya, kana' mangkèn. Bisa mellè kasor embu' 750 juta. Bisa samiliar, bisa. AC dingin, bisa. Kèng, kèngèng, ta' bisa mellè tèdung, Pa'. Èngghi, Pa'. Pakellar kasorra, lembu'. Pakellar AC-na dingin. Kèng ta' langkong. Mon la ta' patèdungnga bi' Allah ta' ngèdhâ, Pa', yâ, Pa'. Ta' ngèdhâ. Èngghi, Pa'. Ta' èberri' tèdung, ya Allah. Usa ngontal pil tidur, sè tèdungnga. Alhamdulillah, ta' kasoran rèng parta'an, yâ kadhâng-kadhâng tèdung langsung ka sangghâr perrèng, Pak. Dâlâ alampat èrosso', ro, Pak. Ta' ghi, Pak, ghi? Ngèdhâng ngerrok dâlâ tabâbâs, Pak. Alhamdulillah, makè kèngèng, sakè' pèssè bânnè segala-galanya. Pas nomer duwâ', kèngèng. Kaulâ bân ajunan mon terro bârâs sè sombong kèto, wajib andi' anggheppan orèng laèn lebbi bhâghus bân abâ'. Wajib, rè, Pak. Wajib. Kaulâ bân ajunan wajib andi' anggheppan orèng laèn lebbi bhâghus bân abâ'. Mon kaulâ bân ajunan andi' anggheppan orèng abâ' lebbi bhâghus bân orèng laèn, palang, rè, Pak. Sombong, rè, Pak. Kaulâ sè ongghâ ghi' buru andi' anggheppan, "Ya Allah, orèng è adâ'na kènto lebbi molja bân abdhina, ya Allah." Anapa? Orèng è adâ'na kènto bânnya' sè seppowan bân dhân kaulâ, Pak. Bânnya' sè towa'an bân dhân kaulâ. Berarti ghâlluwân sè tao ngoca', "La ilaha illallah." Berarti ghâlluwân sè ngoca', "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Ghâlluwân sè, "Astaghfirullahaladzim." Katemmo bân orèng sè ngodâ'ân, è adâ'na kènto lebbi molja bân dhân kaulâ. Anapa? Ghi' buru sè tao ka haram, rè, Pak. Ghi' buru. Ghi' buruwân sè tao ka maksiat. Èngghi, Pak, ghi? Ghi' nuruti ampon 60 taon, ampon, Pak, sè tao ka haram, bânnè. Allah, alhamdulillah. Nèka mon terro bârâs sè sombong, orèng laèn angghep lebbi bhâghus bân abâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sami molja, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor bhâdhân kaulâ pas nomer saterrossa, panyakèt è dâdâ kènto ponapa? Èngghi ka'dinto iri hati. Iri hati kènto sè bânnya' polè, Pak. Panyakèt iri ka'dinto. Ponapa iri? Berrâ' ka nè'matta orèng laèn. Mon orèng laèn ngabâi roma, mengngè. Mengngè. Rèng laèn mellè motor, tapegghâ'. Ngatèlaè orèng, kalongnga landur, pelengngen langsung robbhu, Pak. Anapa dârâ naè'? Dârâ. Ta' toman andi' dârâ tèngghi, to. Dâteng ka onjhângan ngatèlaè orèng kalongan landur, pajhât ghunjâ di lan-jhâlân, Pak. Ècandhek bi' panakana èbâ ka dokter, naè' dârâna, temmo 170, Pak. Dokter kata, "Ma', andi' dârâ tèngghi, jhâ' dibâ rè cè' ta' tèng." Ngatèlaè kalongan landur ghellâ', pas ongghâ dârâ. A'udzubil-, kèngaè, kèngaè. Orèng iri atè bahayana, tarètan, anapa ta' ridho ka rèng paparèngnga Allah. Sè masoghi nèka Allah, sè maghâmpang Allah, kellar mellè sè makellar Allah. Coma mangkèn cè' bânnya'an bahasa nyasar è pong-kampong è sadhisa nèka. Napa oca'na orèng, "Mè' ta' soghi mon malao, jhâ' sebbhu' bhiru tello'." Sebbhu' bhiru apa, Pak? Èngghi, Pak, èngghi. Mangkana kèya iri atè buwâng ghâni' sakonè', buwâng. Sadhâjâ nèka andi', bânnè karo sampèyan, mangkè sè ngoca' nèka andi', Bu. Andi'. Mangkana buwâng ghâni' sakonè'. Panèka sè panyakèt sè palèng rajâ, malarat sè madâpa'a ka sowarghâ ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan, mangkana mon bâdâ orèng abângon, tekka acolo' ngapa bhunga sanèka lho. Èntarè, abângon polè, tè. Iyâ, Bing, alhamdulillah. Alhamdulillah, jhâ' colo'. Atèna ngoca', "Enjâ' è dimma bhâi sè ollè." Lah, nèka dibudina noro' bunte', tarètan. Nèka lagi. Buwâng, buwâng, ghâni' sakonè' buwâng. Panyakèt kènto, Pak, panyakèt. Allahumma shalli ala Muhammad. Bân polè ta' langkong, Bu, Ibu, torè buwâng bâdâ panyakèt polè, panyakèt, Pak. Jhâ' lebur mokka'an aèbba orèng. Jhâ' leburan mokka'an rahasiana orèng. Totop, totop, totop. Mon bâdâ orèng andi' katodusân, totop sarapet-rapetta. Makè bâdâ atanya, jhâ' kabâlâ, jhâ' kabâlâ. Anapa? Allah cè' dhukana ka orèng mokka' rahasia. Mè' sanèka, non, Allah nèka sèpatta As-Sattar, Maha Notopè. Nèka, non, ngghi. Allah Maha Notopè. Kaulâ ajunan neng lakè' andi' rahasia. Kèng nè'-binè' ta' èpatao bi' Allah. Ta' ènggi. Rèng binè' andi' rahasia, kèng lakèna ta' èpatao bi' Allah. Kè Nuruddin andi' rahasia, kèng panjhennengngan ta' onèng, Pak, ètotop bi' Allah. Adhu, mon onèng ka rahasiana Kè Nuruddin, ta' ngèdingngaghi, yâ, Pak. Molè sampèyan, molè. Ta' ènggi, duwâ' ètotop, Pak, Allah notopèn rahasia, ta' onèng, Pak, ta' onèng. Mangkana tolong, jhâ' abukka' rahasia ka'dinto. Selama rahasia, pagghun rahasia. Iyâ, ènggi, Pak, ghi? Alhamdulillah. Makè ghânjhârân, mon rahasia, pagghun rahasia. Iyâ, ta' langkong, sapora. Bâdâ orèng amantan anyar, Pa'. Mantan anyar, kalakowanna pas èparèksanè bi' kèyaè. Ètanya'aghi bi' bhârengnga, "Dâ' remma, Kè', malemma?" Kan biyasa tanya sanèka. Ta' ghi? Ètanya'aghi, "Dâ' remma malemma?" Jâwâbbhâ, "Alhamdulillah." Cokop. Jhâ' nya'-bânnya'. "Alhamdulillah." Wo, puas, pon. Paham kabbhi. Orèng adherreng atèna. Oh, kabhecce'an, kabhecce'an. Ta' ghi? Ètambâi sakonè' ta' napa. "Dâ' remma, Kè', malemma?" "Alhamdulillah, sukses." Ta' napa. Ta' napa. Ta' ghi, non ghi? Jhâ' jhâng-lanjhâng, jhâ' jhâng-lanjhâng, jhâ' jhâng-lanjhâng. Kadhâng na'-kana' nèka, ko' mapoko', aghâ' tadâ' pa-apa. "Dâ' remma malemma, Kè?" "Heh, tello ronda, Cong, tello ronda." Apana tello ronda? Jhâ' bukka' rahasia ka'dinto. Selama rahasia, pagghun rahasia. Allah, Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Cè' rajâna ghânjhârânna notobhi rahasia ka'dinto. Sampè'-sampè' bâdâ sèttong kissa, ka'dinto orèng lakè' ka'dinto bi' Allah èparèngè pangkat wali ghârâ-ghârâ notobhi rahasiana orèng. Bâdâ orèng adhuku, tarètan, adhuku. Bâdâ rèng binè' lè-mellèya ka dhuku ka'dinto. Dâpa' ka adâ'na dhuku, bâdâ rèng lakè' è dâlem dhuku ka'dinto. Dâpa' ka adâ'na dhuku rèng binè' ka'dinto pas ta' noro' kento', nènon. Pas kento'na talèrnyet, Pa'. Loh, todus rèng binè', Pa'. Kan laèn bân rèng lakè', kan? Mon rèng lakè' maghi akento' kan bârâs, Pa'. Ta' ghi? Akento' nyarèng, not, atolè. Eh, mè' amonyè. Iku. Subhanallah. Ini kan tadâ', Pa'. Nèka rèng binè', potè olaè. Orèng binè' ka'dinto todus luar biasa, jhâ' na'-kana' mangkèn. Maghi kerra'a ta' kalowar dârâ, Pa'. Todus luar biasa. Terpaksa maso' tarètan ka dâlem atanya ka rèng lakè' ka'dinto, "Pa', bâdâ nya'-nyèyorra, Pa'?" Cè' ènto, pas cè' tokangnga rèng lakè' nè ngel-matengel, Pa'. "Bâdâ nya'-nyèyorra, Pa'?" "Napa?" "Kacang." Ajâwâb kacang. "Nya'-nyèyor, Pa'." "Mellè aèng napa sampèyan?" Sampè' tello kalè ta' ngèdhing, no. Sè rèng binè' ka'dinto seggher, Pa'. Bhunga, "Alhamdulillah, ta' ngèdhing ka tang kento' iku." Oh, bânnè ta' ngèdhing, jhâ' jeblus. Ngoca' ta' ngèdhing, masyaallah. Bârâs polè rèng binè', seggher polè. Nèka langsung bi' Allah rèng lakè' nèka èberri' pangkat wali bi' Allah. Sabâb notobhi rahasia ka'dinto. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana totop rahasia ka'dinto. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ghellâ' mator sabâb ngajhi, alè-alè èdu'aaghi bi' kèyaè, mandhârân dhâddhiyâ èlmo manfaat barokah. Nèka sè èkaparlo ta' ghi, Bu? Èlmo sè manfaat. Panjhennengngan sè ollè ngajhi, kor manfaat, Bu. Insyaallah saè. Amin. Allahumma. Lè'-alè', sènga' lè'. Barokah manfaat napa tarohan? Sènga' partama, kaulâ bân ajunan sènga', jhâ' langka dâ' ka orèng seppo. Jhâ' langka ka orèng, pasèra rèng seppo ka'dinto, kèyaè? Tong, emma' embu'. Duwâ', mattowa. Tello', ghuru. Wa huwa afdaluhum, ghuru ka'dinto lebbi utamana orèng seppo. Anapa? Sarè, Pa'. Rèng seppo sè duwâ' aladhinè jasad. Ta' ghi, emma' embu' sè aladhinè jasad. Sampè' ghântheng kaulâ ajunan aojud mangkèn, sabâb barokana orèng seppo. Oh, pèlak orèng seppo nè, non. Dhing mandi'in lambâ', angghuy tobingkar, ghentèng karo pas ècopaè. Dhing la ngalkal pas èkala', pas èsabâ' ka bengkong, èteppokkaghi dhi bâbâ. Anapa tako' loncong? Ta' ghi, èkala' polè, èpècè'aghi ka èlong, tako' percat. Tako' èlongnga tako' ta' tajem, ta' ghi non ghi. Pèlak luar biasa, masyaallah. Tong, sè aladhinè jasad. Duwâ' mattowa kaulâ bân ajunan. Pasèra mattowa? Orèng sè masalamet napso. Kèngaè, èngghi, jhâ' cangkolang, sènga' jhâ' cangkolang. Orèng sè masalamet napso, napso salamet polana andi' ana'na mattowa. Adhu, mon ta' andi' ana'na mattowa, bahaya rè, Pa'. Padâ emma' arè, Pa'. Èngghi. Marè arèng bârâmpa rè, Pa'. Allah, èngghi, èngghi. Masya Allah, andi' ana'na mattowa kol 11 malem, èbher ta' nyaman, Pa'. Atolè ka dhâjâ bâdâ ana'na mattowa, bârâs, Pa'. Bârâs, ta' bârâs? Bârâs. Mangkana sè ngajhâk lang, ta' bisa majâr, ta' bisa majâr ka rèng towa nèka. Pas nomer tello', rèng towa pas ghuru. Alhamdulillah. Nè, Pa', nè, ghuru. Pasèra ghuru kan? Orèng sè aladhinè erroh dân kaulâ bân errohna ajunan. Tao la ilaha illallah. Tao asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tao haram, tao halal, tao sowarghâ, tao naraka. Polana andi', mon ta' andi' ghuru kaulâ bân ajunan padâ bân ajâm, Pa', padâ bân ajâm, Pa'. Na'udzu, wa huwa afdaluhum, ghuru kènto palèng utamana orèng seppo. Kan mèla ta' langkong, tarètan, mon sala ka rèng seppo bânnya' sè nyapora'aghi, ya kan? Èngghi, rombongan dhi' majhâdhi', tarètan, sapora'aghi ana' ro tang alè' rowa, kappa' kambu', sapora'aghi, mon ta' sapora bân dhibi' sè sossa, jhân sè towa'an. Sè ngodâ'ân dâteng, ghi, sapora tang kaka rowa. Mon ta' sapora padâ ta' nyaman makè engko', Pa'. Dâteng majhâdhi', majhâdhi', Pa'. Ka', apa? Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ngoca' ka bapa'na, "Ka', apa?" "Aku tang panakan kèya, ro. Jhâ' nè fotokopi, bân. Sapora, sapora." Bânnya' sè nyapora'aghi. Kèng mon ka kèyaè, sapa sè nyapora'aghi, mara? Molaè fotokopi kèyaè, jhâ' dâ'-ngadâ', Pa'. Rombongan dhi' majhâdhi'ân sapopona tello motor. Kapan la paddhâng ka kèyaè, pas maso' kèyaè kancèng labâng, sapa sè matora? Ayo, sapa sè matora? Mangkana mon ta' sapora ghu, pegghâ' bân Rasulullah. Èngghi, mangkana pabhâghus ka orèng sè tello' panè. Pabhâghus ka ghuru, pabhâghus ka orèng seppo duwâ', pabhâghus ka matto. Anapa rèng towa duwâ' nèka bi' Allah èghâbây nomer duwâ'na Allah. Èghâbây nomer duwâ'na Allah. Bhâghus bhâjâng, bhâghus hajji, bhâghus pasa. Kèng ka rèng towa langka, rèng towa ta' nyapora, ta' salamet, Pa'. Sobung-sobung jhâlân salamet, yâ, Pa'. Èngghi, orèng mon ta' èsapora rèng towa duwâ', lebbi-lebbi embu' ta' nyapora, jamin matèna matè kafir, Pa'. Alqamah sahabat ta' bisa ngoca' la ilaha illallah, Pa', mon ghi' ta' èsapora ebhuna. Èkancèng bi' Allah. Sè nèlkèn bânnè kèyaè, Pa'. Sè nèlkèn Rasulullah. Ta' bisa, Pa'. Alqamah, "Qul la ilaha illallah." Aè, pek, Pa'. Rasulullah sè nèlkèn, Pa', bânnè kèyaè. La ilaha illallah, ta' bisa. Rasulullah marèksanè, "Sala napa nèka? Ma' bisa Alqamah ta' bisa ngoca' la ilaha illallah?" "Andi' sala ka embu' mungkin, Rasul, bi' embu' ta' èsapora." Èkonè'è embu'. "Bu', Alqamah ta' bisa ngoca' la ilaha illallah. Cè' pona andi' sala ka sampèyan?" "Èngghi, ya Rasulullah." "Sapora, Bu'." "Bhunten, bhunten." "Abâ' kan ana' sampèyan?" "Makè ana' mon para' sara ghâllu." Arè, Pa', arè, Pa', arè. Alqamah, sahabat, rè. Ta' bisa ngoca' la ilaha illallah. Akhèrra tarètan èacaraè bi' Rasulullah, èkèrènaè bi' Rasulullah bân sahabat, sampè' embu'na ka'dinto ridha, sampè' nyapora. Dhing la èsapora bi' embu'na, lancar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sèdhâ Alqamah. Mangkana sènga' jhâ' langka mon ka rèng towa. Èngghi? Jhâ' langka. Polana mangkèn zaman akhèr, Pa', laèn bân rèng towa polana, Pa', ka ana'. Mon rèng towa soghi, ana' noro' ghi, Pa', jhân, Pa'. Rèng towa soghi, ana' noro' ghi, ta' èngghi? Rèng towa andi' roma jingkat, ana' dhâddhi roma jingkat. Rèng towa andi' motor, ana' nyetir motor. Èngghi, Pa', èngghi. Rèng towa andi' ghellâng, andi' ghellâng, andi' kalong, ana' adhokor onto bân ghellâng. Èngghi. Kèng sapora, Pa', mon ana' andi' roma jingkat sè bânnya', embu'na tèdung è dâpor. Bhender? Ana' andi' motor, eppa'na tokang mandi. Na'udzu. Mungkin kan bânnya' mon è dâjâ ta' onèng mon kanto, Pa'. Mon padâ kèng tongghâlla. Ponapa sih? Ana' andi' sapè sè ngarè' eppa'na. Ana' andi' sapè sè ngarè' embu'na. Bâdâ. Hah? Tongghâlla kèya bân. Ya, ya Allah, nè, Pa', nè. Ana' andi' sapè sè ngarè' eppa'na. Ana' andi' sapè sè ngarè' embu'na. Èjhuwâl sapèna embu'na ta' mèlo. Ya Allah. Mè' bisa sanèka, Pa'. Ya Allah, nè, Pa', nè. Embu' makè ta' mèlo ta' ca'-ngoca', Pa'. Jhâ' tako' ka ana' karo, Pa'. Neng-enneng karo ta' ca'-ngoca'. Nyèntare bi' ana' ka dâlem, Pa'. Ana' sambi ngoca', "Parida, yâ, Bu', makè ta' mèlo." "Ta' pa-apa, Cong, ta' pa-apa." Jhâ' tako' ka ana' karo, Pa'. Kèng dhing ana' kalowar, embu'na pacangkem, Pa', sambi ngoca', "Por kèlap mè' mèlo sakalè." Oh. Nèka mon èpaènga' orèng ta' endâ', Pa'. Napa jâwâb? Biyasa, jâ' la biyasa. Lha rè sè madâ tekan corona, Pa'. Èngghi, sala ta' ngako sala rè, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana tolong, ghulâ bisa torè, torè. Jâ' ghi' marowat rèng towa. Ridho Allah fi ridhal walidain. Ridhona Allah tergantung ka ridhona rèng towa duwâ'. Lebbi-lebbi ridhona ghuru. Luar biasa, Pa'. Mangkana mon sampèyan mon terro jembhârâ, mon terro saèya, terro barokah, sènga' jhâ' langka ka rèng seppo. Kaulâ ajunan ta' bisa majâr ka rèng towa, non. Lebbi-lebbi ka embu', èngghi. Sapora, napa tugas embu' tello' sè luar biasa? Ngandung 9 bulân 10 arè. Èngghi. Duwâ', rembi' taro'na nyabâ, odi' bhâi mamatè. Tello' nyosoèn 2 taon. Wah, nè. Tello' rè, Pa'. Mangkana rèng binè' luar biasa tahapanna. Pas nemmo jhâlân sowarghâ dimma rè, Pa'? Mon bi' rèng towa ta' èsapora, Pa'. Ngandung 9 bulân 10 arè. Ya Allah, non. Èngghi, dâri berrâ'na rèng ngandung, Bu. Rèng binè' kapan ngandung, dusana èsapora bi' Allah. Amin. Allahumma amin. Kapan ngandung, dusana èsapora bi' Allah. Kan mon terro èsapora, pasegghut ngandungnga, Ben. Èngghi, ya apa kalako mon ta' ngandung, ta'? Alhamdulillah, nèka dâri berrâ', Ibu, dâri berrâ'. Pas rembi' taro'na nyabâ. Ya Allah, kaulâ pernah tapangghi, serrèng tapangghi bân orèng binè' rembi'â tarètan. Bidan ampon ta' empan, dhukon ampon ta' empan, rujuk ka Mekkasân, rujuk ka Bhângkalan, ka Sampang. Ya Allah, jhing dâpa' ka Mekkasân, tarètan, èpongghâ ka Tahlèncak. Dokter lambâ' ghi' lakè', Pa', lakè'. Ghi' tadâ' dokter binè', Pa'. Lakè' sè èpongghâ, sampon dâpa' ka Lèncak rèng binè' èpamarkang, Pa', èsènter buri, Pa'. Allah. Arèya pas salamet tadâ' remma mon ana' ta' ollè ridhona rèng towa. È dimma majhâlân sowarghâ, matèna bhâkal matè kafir, Pa'. Na'udzu. Mangka sènga' jhâ' langka orèng towa, sènga', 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 sènga'. Luar biasa, ta' bisa majâr kaulâ ajunan. Napa lakona embu' torè ta' langkong sapora. Embu' nè mon ana' sakè' tabu', embu' nangès, kan? Èngghi. Embu' nangès, Pa'. Ana' tapeggâ, embu' nangès. Ana' kè' mata, èjhilât matana ana'. Makè possa' bân bilâ karo èjhilât. Èngghi. Torè mangkèn, lè-alè mangkèn, nè, na'-kana' mangkèn, mon embu' kè' mata, eso jhilât, ta' kèra ghellem, yâ, Pa'. Èngghi. Ta' majâr. Allahumma sholli ala Muhammad. Torè ta' langkong sapora-sapora. Allahumma sholli ala Muhammad. Ma' polè sè tello' ghi' bhuru ngandung, rembi', nyosoè. Torè nèka lakowan nè'-kènè', Pa'. Kèng ta' bisa majâr kaulâ ajunan. Kaulâ bân panjhennengngan lambâ', ghi' omor 2 taon, ghi' omor 2 taon satengnga, mon embu' entara kaonjhângan, èghibâ kaonjhângan, kan? Èghibâ ta' èghibâ? Lambâ', lambâ' tadâ' popo', tadâ', tadâ' popo'. Èocol dâ' bâdâna. Èsongghuy, kadhâng songgul bhâjâng, kadhâng-kadhâng èemban, kadhâng-kadhâng ètonton. Kaulâ bân sampèyan ghi' omor 2 taon, Pa'. Ghi' omor 2 taon satengnga. Dâpa' ka tanèyana towan roma sè andi' parlo, èocol kaulâ bân sampèyan bi' embu'. È tanèyan, amaèn padâ na'-kana'. Amaèn. Ya Allah, parappa'na amaènna sampornana kaulâ bân sampèyan pas akemmè ataè, Pa'. È tanèyana towan roma. Ponapa sè kalako embu' ghighir? Bhunten. Nokol? Bhunten. Ponapa sè kalako embu'? Embu' makalowar sowara manis molja. Jhâlân kiamat kaulâ ajunan ta' bisa majâr. Ponapa sowara embu'? Kapan kaulâ ajunan akemmè ataè, embu' paha sowara. Adhu, la ataè pon. Ta' èngghi, Pa'. Rata nè, Pa', dipèt bârâ' ka pèt tèmor, dipèt lao' ka pèt dâjâ. Adhu, la ataè polè. Ponapa sè kalako embu'? Embu' ngala' dâun bân thèk-cothèk. Ècothèk taè kaulâ bân ajunan, èbuwâng bi' embu', kaulâ ajunan èkèlaè bi' embu'. Loh, mè' molja ghâllu lakon rèng towana, non. Ta' èngghi, Pa', ghi? Torè, torè, Pa', kaulâ ajunan mangkèn la bânnya' omor 60, bânnya' omor 65, bânnya' sè omor 55, embu' kaulâ ajunan la bânnya' ngololè. La bânnya' ta' andi' akal, torè majâr, kè. Mon èonjhâng bi' tatangghâ, embu' sè ngololè, torè kèbâ kaonjhângan, kè. Majâr, niyat majâr, kè, majâr. Kèbâ kaonjhângan, sè ngololè karo, Pa'. Songghuy padâ, tonton padâ, ghuncèng bân Honda padâ. Dâpa' ka tanèyanna towan roma, ocol pon, Bu', è tanèyan. Malè amaèn padâ ngololèna, Pa'. Ta' èngghi, Pa', ghi? Ya Allah, parappa'na samporana amaèn embu' kala ojhâna. Pas embu' nèka akemmè ataè, Pa'. È tanèyanna towan roma. Ra-kèra kaulâ ajunan bâ' bisa majâ. Aghâ' sowara sè lambâ'. Adhu, la ataè, po. Dâlâ kiamat ta' bisa majâr, Pa'. Dâlâ kiamat, Pa'. Èngghi, èngghi. Mala ta' langkong. Sapora, sapora. Sala ta' majâr, nyèntarè. Kalowar ancaman sè bâdâ, Pa'. Nyèntarè nemmo. Temmo jhâ' dâjâ empen rowangngaghi bârâ'na ghi' buru. Allah, nèka non, nèka non. Pakatorè kaulâ ajunan jhâ' ghi' langka ka orèng, jhâ' ghi' langka, Pa', jhâ' ghi' langka. Sapora, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka ghuru, sadhâjâ sè tello' kènto, sè ngajhâk langka kaulâ bân ajunan. Masya Allah. Anapa, tarètan? Ma'lè kaulâ ajunan salamet dhunnya. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor bhâdhân kaulâ hormadhi, Masya Allah. Nèka rèng seppo tèngghi pagi. Bâdâ sèttong Habib, Pa'. Bâdâ Habib alèm, Pa'. Keramat. Keramat Habib kènto, non, Masya Allah. Kènto mon karabuwân ibuna, non. Napang Habib kènto, non. È tana kènto arèmpek, Pa'. Nyèyom sokona ibuna kènto. Subhanallah, bâri' ghântengnga Habib kènto. Keramat alèm luar biasa. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon acabis ka kèyaè, kèyaè èlik-bâlik tana ka kèyaè. Èngghi, Pa'? Èlik-bâlik. Acabis ka Habib, èlik-bâlik. Saè, setuju, Pa'. Anapa? Karna kaulâ ajunan andi' kayakinan. Kèyaè alèm, kèyaè soleh. Habib alèm, Habib soleh. Parlo barokah. Pangajiân parlo barokah. Kèng mon ka rèng towa ta' nyèyom, sala, Pa'. Sala, Pa'. Èngghi, èngghi. Sèyom tanang embu' nèno. Marè sè bukka' kodhungnga, cop-cop kennengnganè, sèram sokona taradhâi, ènom aèng. Barokana rèng seppo. Barokah. Alhamdulillah. Can mèla ta' langkong, Bu', sapora. Pottrana sampèyan mon masakat, èngghi, ta' langkong sampèyan mon pottrana masakat, jhâ' lep-tasalep dhâbu. Èngghi? Jhâ' lep-tasalep dhâbu, makè masakadhâ. Sampèyan ngoca' dhing tadâ' ana', "Ya Allah, ridho abdhina, ya Allah. Ridho abdhina, ya Allah, ridho abdhina, ya Allah. Anyo'on pasahaghi ana' abdhina, ya Allah." Makè sakè' adhu jhâ' kajâ, Bu. "Ridho abdhina, ya Allah, ridho, ya Allah. Saporaghi ana' abdhina, ya Allah." Ana', mon sampèyan adu'a sala, sala, Bu. Karna du'a sè palèng mandhi du'ana orèng Oh, èngghi non ghi? Du'aul walid li waladih ka du'ain nabiyyi li ummatih. Du'ana rèng seppo dâ' ana' padâ bân du'ana nabbhi ka ommaddhâ. Lebbi-lebbi panjhennengngan angka' tana, "Ya Allah, tèghâl ca' Madhurâ, Bu, mon ta' tao. Ya Allah, abdhina budhu, ya Allah. Maca Qur'an bânnya' salana, ya Allah. Kèng cè' terrona ana' abdhina tello', cè' terrona sè apal Al-Qur'an, ya Allah. Parèngè, ya Allah, kèng ngemmès abdhina dâ' ajunan. Parèngè ilmu Al-Qur'an, paapallaghi Al-Qur'an. Parèngè ilmu hadis, paapallaghi hadis. Padâddhi orèng sè molja dhunnya akhèrat." Al-Fatihah. Yâ, tapè bâdâ bâng-labângnga ghâllu rè, Bu. Tello'. Napa tello'? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Langsung mator, "Ya Allah." Mator, nyo'ona pangapora abdhina, ya Allah. Sapora'aghi kè'-lakè' abdhina, ya Allah. Abdhina budhu, ya Allah. Andi' ana' tello', andi' ana' nem, tolong, ya Allah. Parèngè ilmu, ya Allah. Parèngè barokah, ya Allah. Amin, Allahumma. So'onnaghi, so'onnaghi. Allah ngartè ka ca' Madhurâ, Bu, ngartè. Èngghi? Ngartè, Pak, ka ca' Madhurâ. Mon jhâ-bâjâ mangkèn ghi' ngapallaghi ca' Arab sampèyan bilâ, Pak, bilâ. Jhâ' la towa. Sè kèrèpot terro bhâkong lon. Thank you, lagi. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor hormadhi. Kènto ampon lebbi samennit sajhâm. Ècatet sè ongghâ ghellâ'. Ha? Allahumma shalli ala Muhammad. Nganto'aghi, Bu. Lebbi-lebbi, kalakone. Lebbi-lebbi marè bhâjâng sobbhu karo. Ha? Marè adus sobbhu, marè mandi sobbhu. Iyâ, iyâ, mandi biyasa, makè ta' nyempolan anu-anu. Apa? Ini alamat, Bu, kan sehatan, Bu, sobbhu mon mandi. Molaè kol 2 sampè' ka bingkèng, saè mandi Isya. Èngghi, mandi, marè mandi adus, adus sè lebbi saè. Marè adus sobbhu, marè la ngala' wudu, nèka bâccoèn, dhâbuna ulama. Bâccoèn soko sè kacèr nèko, bâccoèn, taradhâi. Bâgi ka pottrana sampèyan. Bâgi ka pottrana sampèyan. Nè, nèka di antarana. Èngghi, nèka du'ana sampèyan nèka. Bangga, Bu. Mon andi' ana' apal, ya Allah, nangès to, nangès to. Èngghi, maka usaha, usaha. Lè'-alè', bhindhârâ, torè, paapal Al-Qur'an. Paapal. Sala rèng seppona sampèyan la ta' apal, sampèyan bhâlâkana dhârâ. Bisa ngangka' dhâggi'. Amin, Allahumma. Saka'dinto, Bu, bhâng-sombhâng pamator, mandhârân bânnya' manfaata. Mon bhender kènto murni paparèng Allah, kèng mon sala murni dhâri budhuna atè kaulâ dhibi' bân kotorra adhâddhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.